ខ្ញុំបានធ្វើអមន្តនីចំពោះខ្ញុំនិងស្វាមីខ្ញុំឲ្យទៅទេសនារាជាណាចក្រខ្មែរនិងប្រាសាទអង្គរដែលជានិមិត្តរូបនៃភេតនភាពផ្នែកអរិយធម៌រវាងប្រទេសជាតិយើងទាំងពីរខ្ញុំសូមព្រះអង្គប្រទានសូមអ្នកម្នាងអភ័យទោសដែលពុំបានបំពេញកិច្ចចំពោះការអញ្ជើញឲ្យសពបរិសុទ្ធក្នុងរយៈវេលា3ឆ្នាំមុននេះព្រោះស្វាមីខ្ញុំលោកប្រជួនដោយជារាពាធហើយក៏បានសោយទីវង្គត់ក្នុងឆ្នាំនោះទៅឥឡូវដោយកូនប្រុសខ្ញុំបានចប
ដំណាក់នេះល្អប្រពៃណាស់ទាំងនេះជាសំណង់ទំនើបពុំមានតម្លៃផ្នែកសិល្បៈនិងប្រវត្តិសាស្ត្រដោយប្រាសាទនៃមហារាជរដ្ឋពូតនាទេ តាអ្នកនាងព្រះអង្គសុខសប្បាយជាទេ សោមហារនីប្រទានទោស នាគ្រីនិងខ្ញុំ ទើបនឹងសម្រេចថា ត្រូវផ្ដាច់សមៈសង្វាស រវាងគ្នានិងគ្នា សូមប្រទានទោស អគុណណានាងសូមនាងថ្វាយបង្គំមហារនីនៃរដ្ឋពុទ្ធនាព្រះអង្គពុំមានប្រសិទ្ធភាពល្អទេក្រោយដែលឡើងធ្វើអត្តាសេមីលីតែនៅញូដេលីមកខ្ញុំបានទៅធ្វើមេបញ្ជាការសឹកនៅរតនគិរី២ឆ្នាំរួចពីរតនគិរីគេបញ្ជូនខ្ញុំទៅត្រួតសិចទ័រឧត្តមមានជ័យ អនុសាវរីនៃរតនគិរីគឺជំងឺគ្រុនចាញ់ដែលតាមយាយីខ្ញុំរហូតដល់សពថ្ងៃអនុសាវរីឧត្តមមានជ័យគឺបាក់ជើងម្ខាងដោយឡានខ្ញុំបានលោតទៅលើក្របបែកគិតទៅព្រះអង្គប្រមាណឆ្នាំនេះក៏មានទុក្ខវេទនាធំណាស់ដែរមូសេញើអេសូណាល់ទេសឡាមហាកានីសុងសាវី ទុកវេទនីអស់ទៅនេះហើយដែលជាបបប្រហែតបណ្ដាលឲ្យខ្ញុំលាចាកចេញពីកងទ័ពជាតិដោយសុំគេចូលការនិវត្តន៍ចំពោះការបម្រើប្រទេសជាតិហើយជាពិសេសការស្លាប់រស់ខ្ញុំពុំរញរីទេតែខ្ញុំយល់ថាខ្ញុំមានករណីកិច្ចឲ្យកន្លែងទៅអូហ្វីសជាក្មេងៗគេមានផ្លូវឡើងមកកាន់តំណែងនៃពួកយើងចាស់ យ៉ាងទៀតសភាពទុនខ្សោយរបស់ខ្ញុំដែលខូចជាងមួយហើយច្រើនតែមានគ្រីសដេប៉ាលីឌីសមផងទៀតនាំមកខ្ញុំបំពេញបេលិកម្មជួនជាតិជាទីហ៊ានពុំមានប្រសិទ្ធភាពទេខ្ញុំសូមអរព្រគុណមហារនីដែលព្រះមេត្តាព្រមគង់នៅក្នុងគេហដ្ឋាននៃខ្ញុំទោះបីខ្ញុំអស់មានភារកិច្ចហើយក្តី តាមការពិតខ្ញុំជាមនុស្សចូលទៅក្នុងសន្ធិប្រកាសនៃជីវភាពក្រេពីស្គីដឡាវីទៅហើយដូច្នេះឌីហ្វរ៉ង់ស្ដាលនៃយើងជាឧបសគ្គមិនឲ្យមតិមហាជនគេចចាមរាមបានឡើយខ្ញុំក៏ពមែនក្មេងទេគឺចាស់ហើយដែរព្រោះមានកូនកំឡោះពេញនីតិភាពទៅហើយក្សត្រីមានរាជបុត្រពីកុមារណាខ្ញុំអរប្រគុណព្រះអង្គ ដែលប្រទាននាងសុភីឲ្យមកកំដរខ្ញុំសុភីគេជាកូនចៅអ្នកសៀមរាបគឺខ្មែរអង្គរសុទ្ធសាតនាងនេះច្បាស់ជាបានសប្បាយនឹងបំរើក្សត្រីដោយនៅទ្រាំជាមួយខ្ញុំយូរខែហើយគួរឲ្យគ្នាអបសុកណាស់ឥឡូវបានមហារនីយើងមកហាក់ដូចជាមានពន្លឺព្រះអាទិត្យចូលមកក្នុងរូងថ្មដ៏ងងឹត ខ្ញុំអរគុណនាងណាខ្ញុំម្ចាស់មានសេចក្តីសប្បាយពន់ពេកដែលក្សត្រីព្រះអង្គទ្រង់ព្រះរាជទានបម្រើជាស្នំផ្ទាល់
ប្រាសាទអ៊ីនយ៉ាគេបានសរសេរថាប្រាសាទនឹងវិហាររបស់ខ្មែរសិទ្ធសឹងជាសម្មតិចម្លងពីប្រាសាទនឹងវិហារក្លឹងគឺពុំមានសភាពខុសប្លែកអំពីវិមានសិលាឬរណានៃប្រទេសអ៊ីនយ៉ាទេតាមដែលខ្ញុំបានសង្កេតមើលប៉ុន្មានថ្ងៃនេះហើយឃើញថាពិតមែនតែអរិយធម៌របស់ខ្មែរ Luc Bernard Grolier, conservateur d'Angkor, Corban, Sosé, Atabot de Tartani, Darmin Chamlang Chung Tha, ce que le Cambodge doit à l'Inde. Question délicate, qui a fait couler beaucoup d'encre entre les partisans de l'Inde et les défenseurs non moins acharnés du Cambodge. Vaine querelle, problème mal posé. On ignorait alors à peu près tout des cultures pré-indiennes. On oubliait que la civilisation angkorienne a été précédée par 8 siècles d'histoire, au cours desquels les influences initiales, même très fortes, ont eu largement le temps de s'estomper. Que le Cambodge doive à l'Inde son existence en tant que nation, nul doute. Tout de même que la France est née de l'occupation romaine. Mais après cela, et pratiquement dans le même laps de temps, il parvint à sa maturité, comme la France carolingienne. Ceci n'exclut pas cela. L'expérience historique montre que les grandes civilisations sont celles-là même qui ont subi les influences les plus marquantes, puis se sont montrées capables d'en tirer leur substance propre. De l'Inde, le Cambodge a reçu, avec le sanskrit, la culture dont celui-ci était le véhicule, depuis les religions jusqu'aux techniques. Il a aussi bien emprunté à la Chine maintes innovations, voire même certaines idées. Et plus d'une fois, au cours de son histoire, nous le verrons subir d'autres courants ou se mettre à l'école de l'étranger, de Java en particulier. Avec cela, et en fonction de son milieu, de son génie, il développa une personnalité par bien des côtés unique. Est un cloaque, le réceptacle de toutes les impuretés. Celui qui sait considère la vie comme la lumière vacillante d'une petite lampe agitée par un vent violent et ne fait rien de ce qui ne doit pas être fait. Les sages doivent se hâter de sauver le trésor de la loi hors du corps en perdition, comme si celui-ci était une demeure en feu, ou un navire coulant dans l'océan. S'élevant au-dessus de l'ignorance des mondes comme au-dessus des ténèbres de la saison pluvieuse, la loi du Bouddha brille comme la lune dans un ciel d'automne sur un monde purifié par ses soins. Ceux qui, même en pensée, écoutent sa voix qui purifie parce qu'elle enseigne le temps auquel doivent être accomplis les actes, ceux-là ont le bonheur d'aller au ciel. Celui qui ne s'efforce pas d'atteindre la délivrance céleste, celui-là est comme une hache qui va couper un jeune tronc. ដែលមាននឹកចិត្តយើងនេះការនិទានដ៏អស្ចារ្យនេះផ្ដល់ដោយពាក្យចំនួនយ៉ាងតិច
Il souffrait des maladies de ses sujets plus que des siennes, car c'est la douleur publique qui fait la douleur des rois et non leur propre douleur. Bien que marchant en tête de la troupe des êtres d'élite, ce roi se fait solliciteur en pensant aux besoins de ses sujets. Plein d'une extrême sympathie pour le bien du monde, ce roi, de plus, exprime ce vœu. Tous les êtres qui sont plongés dans l'océan des existences, puissé-je les en tirer par la vertu de bonheur. Bernard Grolier, Ban Sansetha, Jayavarman VII, est la plus fascinante personnalité de l'histoire khmer, qui l'a marqué d'une empreinte ineffaçable. Quand il eut créé cette beauté unique, le Créateur se dit à lui-même: si celui-ci doit être l'objet à qui l'on compare, quel autre pourrait être l'objet à comparer? Rien ne saurait être comparé à sa beauté, quand bien même elle aurait subi quelque atteinte, car même enveloppée par l'éclipse, la lune conserve les traits aimables de son visage. Dès qu'ils l'eurent aperçu, les jeunes hommes dirent: vous pouvez vous fermer mes yeux, car cet être charmant ne sortira plus un instant de ma pensée. Sa taille svelte, gracieuse, brillante, qui parfume les orients de la senteur des plus précieuses essences, que décore de belles et somptueuses parures, l'emporte par son éclat sur toute la beauté du dieu aux flèches fleuries, le dieu de l'amour, et réjouit la terre comme le croissant de la lune naissante. Attiré par la fleur de sa gloire, sur le fruit de la beauté du manguier de son corps, l'abeille de l'œil des hommes ne pouvait plus s'en détacher. អឺរ៉ុបគេអះអាងថាសមិទ្ធិដ៏សម្បើមទាំងឡាយពុំអាចកើតបានតែដោយសារបច្ចេកទេសទេគឺត្រូវមានសទ្ធានិងស្នេហាជាមូលដ្ឋានផងដែរទើបផុសឡើងកើតការនេះពិតណាស់ព្រះអង្គម្ចាស់នាងសភាពយកអសត់មកថ្វាយសោយ សូមនាងអត់ទោសខ្ញុំជាមនុស្សភ្លេចភ្លាំងច្រើនណាស់ជាពិសេសចំពោះការទទួលទានថ្នាំសង្កូវមនុស្សនឹងថ្នាំសង្កូវរមែងតែខ្វះមិត្តភាពរវាងគ្នានឹងគ្នាតែការយឺតយ៉ាវរបស់ព្រះអង្គម្ចាស់ ជាទោសកំហុសរបស់ខ្ញុំទេនាងព្រោះខ្ញុំបានសូមព្រះអង្គទ្រង់ពន្យល់អំពីអរិយធម៌នៃអង្គរខ្ញុំម្ចាស់សូមព្រះក្សត្រាក្សត្រីទ្រង់ប្រទានទោសដោយពុំគួរហ៊ានមកគាល់នៅក្នុងទីនេះតែ
លោកជំទាវនៃអាយឧត្តមអំបាសាដឺប្រទេសអ៊ីនយ៉ាប្រចាំរាជាណាចក្រថៃឡង់បានទេលហ្វូនពីក្រុងតូទែលសៀមរាបមកព្រះដំណាក់តាមបិសាសួរថាតើមហារាណីទ្រង់ប្រទានគាត់បានទេអស្ចារណាស់មិត្តខ្ញុំគេមកពីបង្កកដល់គ្មានប្រាប់ខ្ញុំឲ្យបានដឹងជាមុនសោះ ម៉ាដាមម៉ូសែលសុភីអញ្ជើញមកក្នុងទីនាងនេះបានឬទេខ្ញុំម្ចាស់អស់ព្រះគុណជាទីបំផុតតែខ្ញុំម្ចាស់មានឡានផ្ទាល់ខ្លួននៃខ្ញុំម្ចាស់ហើយសូមនាងអញ្ជើញទៅកាន់រថយន្តនាងចុះ ស្រីនេះប្រហែលជាគ្រប់លក្ខណ៍មែនរាជការជាតិដោយបានឃើញខ្ញុំឈឺទរុនទរាគេក៏បង្គាប់ឲ្យនាងនេះដែលធ្វើការនៅអូពីតាលសៀមរាបមកថែទាំខ្ញុំបានសួរនាងថាហេតុអ្វីក៏បំប្រមានស្វាមីនាងនេះឆ្លើយថាស្នេហាតែវិជាពេទ្យនឹងការជួយសង្គ្រោះមនុស្សមានរោគគៀបជាទីការនេះដូចជាពិតណាស់ព្រោះមានសាស្ត្រាចារ្យក្មេងស្រស់គេចូលដណ្ដឹងពីខែមុន នាងមិនព្រមទទួលពាក្យគេទេរីឯឪពុកម្ដាយនាងដែលជាអ្នកស្រែចម្ការគាត់ចង់ឲ្យនាងបានជាគូស្រករនឹងបងជីដូនមួយរបស់នាងគឺក្មួយបង្ការរបស់គាត់ដែលជាកសិករដែរខ្ញុំបានចង់ដៃប៉ារ៉ង់ទិសីប៉ាស្យុងនៅត្រាក់តមួយឲ្យកសិករនោះតែនាងពុំព្រមធ្វើជាភរិយាគេទេ ខ្ញុំម្ចាស់អរប្រគុណទ្រង់ជាអនាយដែលប្រោះប្រទាននៃការជប់លៀងខ្ញុំម្ចាស់ចង់ធ្វើស្វីប្រី ឲ្យមិត្តមាយាដែលបានមកលេងនៅក្នុងប្រទេសព្រះអង្គស្អែកនេះឮថាត្រីជាថ្ងៃបុណ្យឯករាជ្យជាតិខ្មែរខ្ញុំម្ចាស់ចង់ទស្សនាគុណពេកណាស់នៅកម្មវិធីដ៏មហោឡារិករបស់យុវជនខ្មែរ ជាប់ទៅវិញចុះខ្ញុំមិនឃ្លានទេ
ខ្ញុំម្ចាស់សូមផ្ដាច់មហារាណីពីព្រះអង្គម្ចាស់ហើយក្នុងរយៈ3ថ្ងៃនៃបុណ្យឯករាជ្យខ្មែរនៅភ្នំពេញខ្ញុំសូមក្សត្រីនឹងលោកជំទាវអភ័យទោសដែលពុំអាចហែនឹងជូនទៅភ្នំពេញព្រោះខ្ញុំដើរចុះឡើងដោយពិបាកណាស់ព្រមទាំងមានគ្រីសដឹបប៉ាលីឌីសជាញឹកញាប់ផង C'est au confluent de ce fleuve aux quatre visages que les Khmers d'aujourd'hui ont choisi de bâtir leur nouvelle capitale. Aux grandes chaussées angkoriennes, ils ont substitué de larges avenues. Ils ont domestiqué les flots instables du fleuve. Ils ont jeté sur lui des ponts. Ils ont remblayé les terrains inondables. Ils ont comblé les marécages. Ils ont percé des boulevards. Partout, ils ont établi des jardins. De vastes perspectives, tracées à l'image de celles de leurs ancêtres, ordonnent à nouveau leur espace. Mais elles rayonnent à présent depuis le monument de leur indépendance, résurgence moderne de leur art antique. Et sur cette terre nouvelle qu'ils avaient pliée à leur volonté, ils ont édifié des temples consacrés aux nouveaux dieux du XXe siècle. L'art dramatique. L'enseignement. La danse classique. Mieux encore que le palais d'hier, le palais d'aujourd'hui retrouve les règles architecturales d'autrefois. Les façades monumentales, les cours intérieures, les larges escaliers, les longues galeries. Composent également le complexe sportif national où vont se dérouler les modernes jeux du stade. Mais ces lignes ultramodernes, cette harmonie d'un âge futur, se reflètent toujours, comme les tours d'Angkor Wat, dans les eaux tranquilles d'un bassin parsemé de fleurs de lotus. Comme la longue théorie des pèlerins jadis gravissait les pentes des nouveaux temples pour en prendre possession, aujourd'hui, la foule envahit les gradins et s'approprie le stade qui vient d'être érigé pour elle. Thank you.
Dignes fils et filles d'un peuple de bâtisseurs, toute cette jeunesse élève de nouveaux et éphémères édifices de muscles et de chair à la gloire du sport. S'est perdu de la puissance et de l'ardeur qui animaient leurs lointains aïeux, et c'est sur cette terre que se forge la personnalité du peuple khmer de demain. Thank you.
Stop! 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 Bong ao anh cho chân đi tập đẹp lắm. Quê nhóm khám phê vì liền. Bong sông ôn mê ta xong tình đi chứ mùi bong phí 7 minut. ខ្ញុំប្រញាប់ទៅគាត់លោកផងມັນគួរបងធ្វើខ្ញុំជីវិតយ៉ាងនេះសោះព្រះអង្គម្ចាស់លោកមានព្រះគុណធ្ងន់ណាស់លើខ្លួនបងនិងគ្រួសារបងបងពុំមានចេតនាធ្វើឲ្យខូចប្រយោជន៍លោកទេ តែលោកបានប្រទានត្រាក់ទ័រនេះមកបងដល់ពុកម្ដាយអូនឯងបានក្រាបទូលលោកពីអតីតមុនថាគាត់សម្រេចផ្សំផ្គុំយើងទាំងពីរនាក់ក្នុងខែកដឹកនេះឯងឥឡូវជិតហួសខែកដឹកទៅហើយអាពាហ៍ពិពាហ៍យើងនៅតែជាសមរទទេតើបងត្រូវសងត្រាក់ទ័រនេះទៅព្រះអង្គវិញទេព្រះអង្គលោកមិនត្រូវការយកត្រាក់ទ័រនេះទៅវិញទេ លោកប្រទានដាច់ហើយចំពោះបងឯងលោកធ្លាប់តែឧបត្ថម្ភគ្រប់បែបគ្រប់យ៉ាងចំណែកខ្ញុំខ្ញុំគ្មានជំពាក់អ្វីនឹងព្រះអង្គទេខ្ញុំសូមឲ្យតែព្រះអង្គលោកមេត្តាជួយឲ្យខ្ញុំនៃជាសិលីបត្យដដា Bằng vô lại. Tạm cho mắp thông mà chết bộ pha là ổ kê mình trời ca sát trình lên sốt lên kê tê. Kê xong đáng bay tờ rốt tại bà tích. Hai bà thay nó chê chôn tờ không xong thịp ra các kê xong con thả. Thôi ơi tờ chạc đọc luôn kê tờ tiết. Merci. Con pro lâu chất riêng à phi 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 hai mươi ba. Excusez-moi, madame. Chỉ kết tiêu đọc phong phố nát trong phố phố dân y thang tu ra bằng cung. Đã bram hà ra nít đại dương mà căn tìm đi. Ồ, con á. Mon chéri. Mon amour. As-tu pensé à ma position? Je
bon sông tốt Ôn miền là tập hiệp chân châm bong ai ruột Nè khăn ông chi một hiệp đó từ lùm từ lì Có bất mẹn hai Ta Bon sọc cơ phơm Bà rõ nà để ruột đời xa xa đây chân châm ná Ôn lúc liêng nơi ra lưu gì bà chăm bụng cát xa Khăn ông xa phiệp dân ni mùi ni mùi Khơi để bong ọc bật xa đây xa rõ xa rõ Ôn khơi xa đam mua rồi bỏ bong đằng kê mà đong Tôi chỉ chư, có lại bên Chỉ bắt kì lô chạp hóa giang ní Tớ còn lại nì, bên bà tê mà hà ra nì tế Tế sẽ phép là ơn á Tớ khi nhầm bà rộng, kênh bà rộng mà chạy đến lúc ở ăn bà tê Rồi khi nhầm chếp như rồi bỏ lâu Mở bắn rối, bùm bà nhạc bà nhạc lạc từ xìm riêng vĩnh, bài tay cho mà lên mọt xong ngân. Xa trái bàn telephone này, tớ xong cho bạp lộc hai tá. Giang tiết khăn xa ai ní, mà hà ra ní nâng sức đạch vớt tớ xìm riêng vĩnh. Mà giá, bà hát chị em mua rớt dân nâng sức đạch mai đi hai. Mẹn dạng này tế Nhâm sơn nô vô ổng lý, Phương Sĩ, Thái Long đi Kì chóng đần đần sạch rầy chế chán Hơi rụp chồng nâng ai dụ rô bọc kì Lỡ hơi tay chiêng bà ổng chá ạ đi Ý, nán á Miễn sẽ ảnh riêng này rụ lọ chả ná Bóng phùm đá khơi nhỉ Nói khăn ông bật tê Dương tế bê lùn mùn Sẽ là Maharani de Rajputana Mon ex-mari et moi avions fait sa connaissance à New Delhi Oh, elle vient probablement visiter notre pays en touriste Je ne voudrais pas que tu fasses sa connaissance Partons Rani dương mà đo lái Trepo bị chạc ថ្ងៃនេះនឹងឡើងទៅសៀមរាបវិញហើយហេតុអ្វីក៏ព្រះអង្គនៅប្រកាសយពលដោយខិតខំស្ដេចមកតាមខ្ញុំដល់ទីនេះដោយបានទទួលព័ត៌មានថាក្សត្រីគង់នៅកែបខ្ញុំចង់ស្ដេចយាងទៅទេសនាភូមិខ្ញុំមួយនៅអូឈើទាលដែលជាទីសុខុមល្អអាចសប្បាយប្រហារតីអរព្រគុណណា ខ្ញុំសូមអញ្ជើញលោកជំទាវទៅកំសាន្តដែរ ខ្ញុំម្ចាស់សូមថ្វាយបង្គំលាទៅបង្កកវិញហើយ ប្តី ខ្ញុំម្ចាស់ប្រច័ណ្ឌណាស់តែបាត់យូរក៏រករឿង
je prends ta robe puisque la camarade t'attend. នាងតែមើលប៉ុនឯករាជនៅភ្នំពេញវិធីប៉ុនរបស់ខ្មែរសម័យថ្មីនេះល្អអស្ចារណាស់សុភាពជាខ្មែរអង្គរគេពុំសូវចូលចិត្តភ្នំពេញទេ
Madame, le prince a vécu dans une région impaludée et il présente les symptômes évidents de paludisme avec quelques accès de fièvre accompagnés de délire. À l'heure actuelle, ne vous inquiétez pas trop, même si les manifestations peuvent vous paraître graves, mais en l'espace de quelques jours, certainement, l'état général sera satisfaisant. Il suffira de quelques prescriptions très simples pour que tout s'arrange à bref délai. Je vous remercie, docteur. Votre rôle sera des plus simples, mademoiselle. Il se réduira à une banale surveillance. Vous prendrez la température, vous donnerez à boire. Aucune injection ne sera nécessaire. Vous ferez absorber quelques comprimés et vous verrez que demain matin, la température sera revenue à la normale. Vous pouvez vous fermer mes yeux, car cet être charmant ne sortira plus un instant de ma pensée. Anupatin
ខ្ញុំសូមថ្វាយពរព្រះអង្គឲ្យបានស្គាល់សេចក្តីសុខតទៅមុខទៀតខ្ញុំសូមប្រាថ្នាថាជាតិក្រោយឲ្យបានជួបគ្នាដោយកំពើប្រទះនឹងឧបសគ្គដ៏អកុសលចម្លែកដូចនៅក្នុងជាតិនេះ ជួបគ្នាដោយកំពើប្រទះនឹងឧបសគ្គដ៏អកុសលឡើយ